Хороший цвет. Да. Так, ты скажешь, я скажу? Или ты скажешь? Хорошо. Первый образец мадраса, который мы пробуем, это от Абшарон Шараба, 22 год, как мы говорили, плотный, насыщенный в цвете, темно-вишневый, но такая есть и фиолетовые оттенки, но уже теплые нюансы, то есть по окраине. Насыщенные в аромате ягоды, и в то же время есть много специй и нюансы копчености, такой как копченый мешок, то есть дуб, вот с элементами копчености, но хороший такой, интересный в аромате, где присутствуют и созревшие ягоды, заизюмленные ягоды. И скажем, может быть разный. Ну, да, он такие, то есть, каждый кто как ощущает. Во вкусе тоже такой плотный, хороший, немножко перебор с танинами, потому что вот чувствуем мы здесь вот на губе. Есть сладковатые оттенки, очень хороший баланс между сахаром и кислотностью, то есть он такой достаточно спокойный. Единственное, что вот выпирает много танинов. И много сухих ягод, вот как такой засушенный черная смородина, ягоды, вот такие вот нюансы. Неплохо. Из минусов, я говорю, вот эти вот танины, может быть чуть больше горчинки для этого вина. Видно, сколько у нас сахар. Это сухое. Не, имеется в виду, что нормально, и по спирту тоже все хорошо. İlk şərabımız Abşeron şərabın mədrəsəsidir. Rəng olaraq çox dərin qırmızı tünd rəngə malikdir. Kifayət qədər şərab baxımından yaxşıdır. Ətir olaraq təbii ki, hər kəsdə bu fərqli ola bilər. Daha çox qırmızı meyvə, mənə qurudulmuş tütün ətri gəldi. Qaldı ki, taninlə bağlı həqiqətən də ağızda tanin daha çox hiss olunur. Amma mən bunu Viktor Afanasyevicdən fərqli olaraq daha çox potensial kimi görürəm və şərabın məncə gələcəkdə uzun müddət saxlamaq potensialı var. Mənə görə də pis şərab deyil. Next one. Да. Второй образец, это наш образец серии Рубаи, тоже вот мадраса. Там 21 год урожая. Он сделан немножко по-другому. Здесь просвечивается вино, вот если мы смотрим на дегустационный лист, то мы можем увидеть даже, что там написано. Такая тоже вишневые оттенки, больше все-таки таких вот, ну вот вишневый, не холодный, но в то же время и луковичных оттенков по каемочке тоже мы не видим, но это и так и задумывалось. Хорошие ягодные оттенки в аромате. Здесь вот действительно вишенка, вишневый компот чувствуется, чай чувствуется, заварка чая. И специи, но не уходящие в перец. Это может, лучше сказать, чуть-чуть кардамон, чуть-чуть гвоздика. Вот такие вот нюансы в аромате. Хороший такой, он не пересыщенный, но яркий, достаточно яркий и понятный. Во вкусе также хорошо сбалансирован, мягкий, есть легкая горчинка, кому как, то есть это может нравиться
просто мне нравится, но она не отталкивающая. И вот тоже вариант, как вишневый компот с косточкой. Вот эти вот элемент косточки как бы вот здесь присутствует. И специи во вкусе также есть. Он такой легкий, питкий, приятный. Wine for today. Bizim əsas məqsədimiz fərqli mədrəsələrin dadına baxmaqdır və Azərbaycanın milli üzüm sortu və ən çox əkilən üzümlərdən biri də Azərbaycanda mədrəsə bildiyiniz kimi. Çox fərqli stildə düzəlmiş bir mədrəsədir 2021-də və bu tarixdən bəri biz ümumiyyətlə mədrəsənin öz profilini axtarırıq ki, Azərbaycanda düzgün mədrəsə profili necə olmalıdır. Bu şərab daha çox yüngül tərzdə düzəlib, hansı ki Viktor Afanasyeviç də qeyd elədi. Rəngi çox dərin deyil, yüngül qırmızı vişnə rəngi var və içilməsi çox asandır. Ətri olaraq mənə daha çox vişnə kompotu və birbaşa çaya atılan mixəyin ətri gəlir ki, çox maraqlıdır mənim üçün və gündəlik hər gün içilə biləcək mədrəsələrdən biridir. Next one. Следующий образец, который мы пробуем, это у нас Шабиант, Мадраса Шабиант, тоже 21-го года урожая. По окраске чуть-чуть более плотный, чем наш образец, но опять же, как бы просвечивается вино. Очень красивые такие вот рубиновые нюансы в окраске есть, вот когда там донышко отблескивает от шеи, то есть такие вот рубиновые нюансы и более теплые окружность, каемочка вина, такие вот клубничные оттенки есть. В аромате также ягоды, есть немножко, но все-таки ближе варенье из клубники, такое карамелизированное варенье из клубники, вот то, что я чувствую во всяком случае здесь. Есть немножко также вишенка и немножко гвоздика. И вот карамелизированное, переходящее в такой вот гудронный этот вот элемент, он здесь также присутствует, но это, на мой взгляд, достаточно типично для мадраса. Во вкусе хороший баланс, сладость, кислотность. Чуть-чуть все-таки вот остаются вот здесь вот танины, также легкая горчинка и напоминает, есть во вкусе вот оттенки такого, опять же, как в нашем, наверное, вот оттенки вишневого компота с косточкой, такой вот легкий, ну, косточку, или как, не хочу называть словом миндальный, но вот оттеночек вот такой вот kostочки есть. Üçüncü bizim belə deyək, degustasiya edilmiş şərab Şabiyanın mədrəsəsidir 2021. Şərabın rəng olaraq belə deyək də o Azərbaycanın o torpağının günəşini özündə hiss elətdirir və daha dərin, daha deep red belə deyək, dərin qırmızı rəngə malikdir. Məncə rənglə bağlı heç bir problemi yoxdur. Ətri olaraq çox fərqlidir digər mədrəsələrdən. Mənə niyəsə belə daha çox fərqli bir ətri gəldi. Mədrəsənin o məşhur qara moruq ətri, o təbii ki var və ondan kənar bir neçə mineral ətrlər gəldi bu Şabiyanın mədrəsəsində. Dad olaraq mən Viktor Afanasyeviçlə razılaşıram burada. Müəyyən qədər o taninin və belə deyək, şərabın verdiyi
o yüngül acılığı var, amma daha xoş acılıqdır bu. Məncə bu şərabında müəyyən qədər illənmə potensialı var. Düzdür, onu demək biraz çətindir nə qədər, amma ən azı bir 5 il sonra bu şərabı dadına baxmaq olar. Следующий образец, четвертый образец, который мы сейчас попробуем, это Мадраса от Анненфельд. Шаргулдузу, наши коллеги, наделы, которые взяли старую марку еще с вековой давности. Мадраса, виноград совсем другой климатической зоне произрастает, и это очень интересно нашло свое отражение в ароматике и вкусе. Цвет вишневого варенья, которое было, простояло уже несколько лет, вот коричневые оттенки здесь, да, кирпичные такие вот уже вино созревшие, перезревшие, вот эти вот оттеночки есть. В то же время он прозрачный, то есть по сравнению вот с первым образцом, который сделан немножко в другом стиле, это такой по плотности цвета пересыщенный. Мне что понравилось, здесь оттенки варенья, варенье сокал, варенье вишневое, то есть вот любопытный по сравнению с нашими и с теми винами, которые мы пробовали до сих пор. То есть я чувствую больше таких вот десертных оттенков. Специи, немножко перец есть. Специями, допустим, вот по сравнению с этими, то есть он не пересыщен, а вот такой вот больше сладких оттенков в аромате. В вкусе, ну, чувствуется уже такая серьезная выдержка. Опять же, немножко проблемы с танинами. По кислотности, то есть баланс кислотный сахар очень хорошо здесь выдержан. Оно такое достаточно легкое. Ну, единственный вот недостаток, который может быть, я бы сказал, вот немножко тонинность, да, нет ощущения вот такой вот прямо мягкости, вот, когда бы оно заходило. Во вкусе вот тоже ягодные оттеночки, чуть-чуть чай, черный чай, вот я это чувствую здесь. А может быть это за то, что его еще можно сохранить? Боюсь, что dальше с выдержкой оно будет только хуже. Хуже. Okay. Mənə görə tamam fərqli bir mədrəsədir. Viktor Afanasyeviç qeyd elədiyi kimi Azərbaycan fərqli regionun mədrəsəsidir. Hansı ki bilirsiniz ki, Gəncə Basar bölgəsində yerləşir üzüm bağları və təbii ki o bölgənin öz terroirı, şərabı öz əksini tapır. Şərab 2019-cu ilin şərabıdır və rəngindən hiss olunur onun boçkada illənməsi və hiss olunur artıq kərpici rəngə getməsi ilə bağlı. Qaldı ki, ətrinlə Saxla təzən başlayalım.